Itel Vision. Di samping bukunya guys. Ini HP-nya ya. Kita dapat chargerannya, Intelnya. Smartfren. Gak jadi ya? Baterai. Baterainya di luar ya mah. Ini baterainya. Lain ditanamnya kan? Itel. Yang buka. Baterai tanam ini. Ini masih HP jadulnya. Tuh. Cup. Mana tombol nyalakan atau tadi? Udah jadi yang?
SIM-nya 2. Ini tengah sayang. Jam 7 ya. Tuh sama aku. Jam 7 udah. Apa ya kamu ya? 7.47. Selesai. Terus ada gamean. Kita cek foto. Sangat burik sekali. Tapi lumayan. Lumayan lah. Soalnya gimana? Ada game-game. PITEL.